Ibhunga likazwelonke elijongene nentsholongwane ye-corona lithe thaca umthetho emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ebuyisele ilizwe kwisigaba sesine senkqubo yokumiswa kwentshukumo. I-ofisi yobongameli ithi urhulumente uza kugonya abantu abayi-300,000 ngosuku xa ifumene amachiza ogonyela i-COVID-19 ahlawulelwe ngokupheleleyo. We are now sitting at 100,000 per day, which we can be ramping up to get to 300,000 per day so that we can then improve the access and speed of vaccine. Umphathiswa ezobambiswano ngolawulo ugqirha Nkosazana Dlamini-Zuma uchaze ngendlela lemiqathango eza kuchaphazela ngayo amacandelo aliqela aquka ihotele. Residents in hotels are not allowed for sit down, but only for takeaways. And the conferencing facilities are prohibited for now until the 11th. Nanjengoko kusamiswe nokuthengiswa kotywala, urhulumente uthi uza kubaxhasa ngezimali abasebenzi abakumacandelo avaliweyo kwesisigaba. From the side of the UIF, we believe we would be able to afford to support laid-off workers in sectors which have been closed by government. And I want to emphasize, sectors closed by government, in particular, alcohol industry, over the 14-day lockdown. Inkonzo zothutho zikawonke-wonke azivumelekanga ukuba zisebenze emva kwentsimbi yethoba ngokuhlwa kwaye ayizukutshintsha imiqathango ekhoyo kwihambo ngeenqwelomoya zakumazwe angaphandle. Restrictions on international air travel remain. International air travel is restricted to the following ports: OR Tambo International Airport, Kinshasa International Airport, Cape Town International Airport, Lanseria International Airport, and Kruger Mpumalanga International Airport. Uqiniswa kwale miqathango kuze emva kokunyuka ngokukhawuleza kwezinga lokosuleleka kwabantu intsholongwane ye-corona kwanokugcwala kwabantu abadinga unyango ezibhedlele ingakumbi eGauteng. Umphathiswa wezamapolisa uthi isebe lakhe likulungele ukunyanzelisa umthetho. Definitely it will be easy for the police, but that does not mean that if you don't comply, you won't act.